Teman-teman, selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya mancing lagi di spot ini, bawah rimbunan bambu ini. Nih, spot di areal pinggiran sungai yang ada kebun tebu ini. Tanaman tebu. Nah, ini rebungnya udah tinggi. Berapa hari nggak kesini saya. Ini tebu ini pusat nih, yang bagus ini yang pinggir lagi yang udah dalam ini bagus. Nah, punya calon gula terbaik ini. Ini apa sahabatku semua, assalamualaikum teman-temanku, selalu tetap semangat. Mudah-mudahan diberikan kemudahan sekali segala urusan, bahkan rezeki yang banyak, dimudahkan dengan segala urusan. Temanku yang baru menemukan channel saya ucapkan selamat datang. Salam kenal, kompak selalu dengan saya. Jangan lupa tinggalkan jejak like, komen, dan subscribe. Siapapun yang berkunjung pasti saya kunjungi balik. Ini spotnya bisa. Ini agak keruh ini airnya. Kita coba ke atas dulu. Aja. Dan ada tempat yang lebih bagus. Nah, ini jelas ya di sini bisa. Jalannya dari pinggir. Jalan-jalan pemirsa di atas spot, mungkin di depan sana ya, agak jauh nih pemirsa. Ini mendung tapi mudah-mudahan nggak hujan ya pemirsa. Udah sore nih, ntar ini hampir jam 4 akan ada menemukan spot yang bagus ini. Ini bisa mancing di spot ini aja. Sore mau ke atas juga banyak kan mancing di atas, jadi saya teruskan di sini aja dah. Dan di sini cipi. Oke, tanpa lama-lama kita mulai saja. Bismillah mancing, semoga berkah, semoga ada keberuntungan hari ini, semoga ada cipi di sini. Ini merah.
ternyata ini bisa sudah krep. Aduh, strike pertama, strike. Alhamdulillah, strike water. Aduh, pecah. Nah ini poin pertama ikan wader. Alhamdulillah lancar teman-teman. Berat. Alhamdulillah akhirnya dapat wader babon bisa 2 poin. Alhamdulillah wader babon. Alhamdulillah 3 poin bisa. Alhamdulillah dapat 3 poin. Oke pemirsa, temanku semua, waktunya udah gelap. Saya sudah mancing saya hari ini. Terima kasih sudah menemani saya menonton videonya. Tunggu video selanjutnya. Tetap semangat dan kompak selalu. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat.